Semoga pertemuan ini menjadikan kenangan terindah selama saya hadir di tempat ini dan akan menjadi nasihat yang sangat berharga bagi saya pribadi dan kalau bisa bagi saudara-saudara saya yang ada di sini. Lôn, meunyoe lôn keuneuk jak peugah haba ngon ureueng droe, tapi lôn peugah han siap. Tetapi watèe han lôn tem jak, batin lôn berontak. Seolah-olah saya benci. Seolah-olah saya sudah tidak mau peduli. Tidak. Bermacam cara lôn hindari. Lôn kon lôn takot keu teumpat nyan. Hari ini, detik ini, ureueng droen berada di sini, tapi saya sedang menunggu waktu. Kiban maksud droeneuh, Abiya, dang-dang. Abiya itu na meudoa beusama ngon kamoe, hana payah meudoa kaya. Ka lheueh meutuléh bak Lauh Mahfuz, ka lheueh meutuléh bak azali Allah. Untuk tamong u lapas Lhokseumawe nyoe, ka teuatô nyang ka u likot. Neujak ureueng nyoe jinim, artinya aduen-aduen geutanyoe, syedara geutanyoe nyang na di luwa. Neupakat, ulôn tuan, kon han lôn tem, tetapi waktu. Ini adalah takdir Allah lah, bukan rencana manusia. Malam barosa, lôn woe dari Kuala Simpang, lôn jak seurah rumoh yatim, fakir miskin di Kuala Simpang, berlanjut keu singoh jih, lôn seurah aneuk gunci rumoh BMU, bantuan umat untuk umat Muhammad, daripada kalangan manapun, di manapun berada, di Idi. Oleh nyan, dari Idi Maghrib lé, sambung acara pengajian Tasafi di Lhoksukon. Poh 2 malam lôn teubiet di Lhoksukon, lôn piôh di geudong karena han trok lé uji nyan, hai buleut lé. Teubiet uroe Kamis, kon, uroe Rabu, cok rumoh, seurah rumoh BMU keu aneuk yatim piatu di Bungkah, nyang ayah ngon mak gobnyan meuninggai keudua-duanya di perantauan di Batam. Geukeubah aneuk yatim piatu tujoh droe. Nyan keuh teungoh lôn woe nyan, malam Kamis, neutelepon lé syedara geutanyoe, geutanyoe, biya, nyai kamoe meupeudrop amanah sagai, pajan ya, kamoe siat bak lapas Lhokseumawe. Hana lôn tujan lôn peugah. Kan beurangkajan jeuet Abiya. Neuci jaweueb, meunyoe teukeudi neutanyong beurangkajan, beurangkajan nyan bidat. Kan han lôn jak, hana watèe lôn. Kiban reuncana? Geupeugah Abiya kan dulu ngon ureueng nyoe siat. Na lôn di Lhok malam Sabtu. Pengajian bak dayah Kurée Geutanyoe di Uteuen Bayi. Meunyoe jeuet uroe Sabtu, berarti hana lôn woe lé. Meunyoe ka lôn woe keudeh, nyoe payah untuk lôn balek lom, kan han lôn tem. Ini namanya takdir. Dalam sekejap, meunyoe masalah deungon ureueng laén. Na ureueng tanyong, "Abiya padum ibayeue lé awaknyan?" Ipike lé awaknyan lôn kubuka tender bak buet nyoe. Kontrak kira. "Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha." Nibak uroe nyoe lôn mencoba berbicara semampu. Kepingin geutanyoe kiban tapeugah mendapatkan sesuatu yang terbaik di hadapan Allah, tetapi saya tak mampu. "Innaka la tahdi man ahbabta," itu ayat Allah Ta'ala turunkan bukan untuk manusia biasa, tapi jawaban terhadap kegalauan, keluh kesah, kesedihan yang na dalam hati Rasulullah watée Nabi neuajak secara resmi Abu Thalib untuk membaca syahadah. Secara lisan Abu Thalib hana neuucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," yang didengar oleh orang lain. Tetapi para ulama-ulama yang memahami dengan tata cara keimanan, memang Abu Thalib tidak mengucapkan itu kalimat dengan lisan, tapi hatinya beriman. Dengan bukti, beliau membela Nabi mati-matian. Sampai meunyoe dalam bahasa Aceh, Muhammad hana payah susah, hana payah gundah. Peue nyang reuncana gata peugah, peugah Muhammad, na lôn. Bulée bak gata, asoe bak ulôn. Asoe bak gata, darah bak ulôn. Darah bak gata, nyawöng bak ulôn. Geupasang badan. Nyan dub sayang kepada perjuangan Nabi, begitu beliau memahami, mengakui kebenaran yang ada pada Muhammad. Tetapi kenapa tidak mengucap dua kalimat syahadat? Ada sesuatu. Dan sesuatunya, Allah tidak mengkehendaki demikian dengan lisannya. Maka nyang taneuk peugah uroe nyoe, lôn dong jak keunoe, ureuëng nyoe neujak keunoe, bandum jak keunoe, karena sayang. Tetapi untuk menciptakan perubahan yang sesuai dengan peradaban, ketentuan syariat Allah, ketentuan wasiat Nabi Muhammad, itu tidak dari manusia. Hanya Allah lah yang mampu merubah otak perilaku manusia. Ya muqallibal qulub. Maka uroe nyoe lôn ingin berbicara bukan dengan lidah, tetapi lôn coba lôn paksakan hasil desakan hati. Karena berbicara dengan lidah yang bisa terdengar hanya telinga. Yang namanya telinga ada dua, ada kiri, ada kanan. Belum tentu itu tersampai ke dalam jiwa. Tetapi meunyoe taberbicara dari até ke até, makna jih taci coba seikhlasnya beukarena Allah. Hati itu bukan milik manusia. Hati itu milik Allah. Terbukti, na ureuëng geumita kaya, até geuh hana seunang. Seunang até hana pat bloe ngon péng. Untuk peususah até, kon dengan susah yang na dalam dunia yang diberi oleh makhluk ataupun manusia. Allah lah yang memiliki seutuhnya. Maka nibak uroe nyoe kepada saudara-saudara lôn yang na di sinoe, bandum, yang na di dayah Darut Taubah nyoe, pesantren Darut Taubah. Ka lheueh tadeungoe, bunoe rupanya nyoe dayah cit. Teuma lheueh na itamong bak badan dayah, oh. Tipe peue? Tipe C, tipe B, tipe A, peue A plus? Non tipe, oh, B keu hana anggaran. Tapi watée takalon wajah-wajah ureuëng nyang na di sinoe, nyoe lagée hi hana pakat woe lé ka mangat inoe. Ya. Watée lôn kalon ureuëng droen ceria-ceria na keudeh, na hai meunoe tateupeue, hana pakat woe lé. Na ureuëng lheueh beubaih woe, malam singoh ka teugoe lom keunoe. Kana cit mantong nyan ka? Ipaksa beutrok keunoe, mangat hai inoe. Maka, meunyoe peureulée makan siang gratis, inilah tempatnya. Yatim, fakir miskin ditanggung, dibela oleh negara. Pat teumpat? Nyang keunan. Di Rohul Mudi, gohlom trok keunan. Nah. Cuman kasus nyang ka trok keunoe pakon punya sabab dan latar belakang. Bék salah tacok pemahaman. Lôn susah lôn. Beban lôn secara pribadi. Terserah droen menganggap lôn bagaimana, terserah. Meunyoe neupatéh watée tapeugah haba barokon di luwa, hana trok ngon keunan. Tapi watèe lôn peugah haba baroesa neupeuulok-ulok. Oh, peugah biya nyan bak keunoe. Ha, droen ka meu'oh that. Nyoe kobra meu'oh. Bèk meunan, kon nyan di droe neutreuk. Hai teuma ya. Ya ka? Ada ureueng droe neulawan lôn beureukan. Kan kalau kupeugah beurangkaho ka plueng kuseudot keu. Uroe nyoe ka meureumpok lom. Nyoe ho plueng lom meutamah nyang peugah. Bunoe bang kungieng pintoe rot nyan kupeugah, "Wah, tamita péng sidroe keu Rohul Mudi meunoe," kupeugah beutôi. Ha, nyoe inoe aman, ya teuh pageue 7 meter. Ha, pageue 7 meter, lah pageue pun na di pintoe rot tujoh lapéh. Beusoe bandum, sang i Rohul Mudi meunyo na pageue lagèe nyoe ka aman. Sabab Rohul Mudi bacut taho ngon inoe sih. Teungoh ta-usaha ramé-ramé, bèk sampai na generasi baru. Nyoe kon ka salah, hana salah. Kiban tapeugah salah? Yang barusan berbicara dari Dinas Syariat Islam, beliau sukses setelah keluar dari Darut Taubah. Peue ka susah that, tateubiet inoe jeuet kepala dinas rupanya. Ya. Nyang payah peugah bahwa nyoe bèk salah jak sikula, inoe jak sikula, beutôi. Nyang meunan, Bapak? Ya ka? Ya. Artinya, semuanya Allah Ta'ala telah tahu maknanya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Semuanya ada dalam ketetapan ilmu Allah. Kalau seandainya ada sesuatu yang kurang menyenangkan yang kita anggap ini musibah, jangan terbawa dalam duka. Jangan terbawa dalam ingatan yang terus-menerus hingga akhirnya kita kecewa. Tapi peue cit? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ada sambungannya. Setelah engkau membaca keputusan Allah, nyan keputusan. Allah raja, Allah yang punya mahkamah. Allah yang bisa memutuskan semuanya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tidak ada yang tidak kembali kepada Allah. Karena semuanya milik Allah. Cuman kita tidak tahu kejadian demi kejadian yang berlaku dalam dunia ini, baik ataupun tidak, bagi pribadi-pribadi geutanyoe. Meunyoe andai kata nyoe taanggap musibah, andai kata nyoe taanggap cobaan, maka ada bacaan yang perlu kita baca. Pajan tabaca? Selama mantong na kesadaran, berarti hana piôh-piôh. Allahumma ajirna fi musibatina wa aqibna khairan minha. Nyan meunyoe ngon bahasa Arab. Meunyoe ngon bahasa terjemahan, lagèe neupeugah lé Teungku Haji bunoe. Allahumma ajirna fi musibatina. Ya Allah, kalau memang ini musibah yang telah Engkau ciptakan kepada aku, cobaan, aku menerimanya. Tetapi, ya Allah, aku mohon, gantikan yang lebih baik setelah ini dan bisa menyelamatkan daku mulai hari ini sampai dengan selama-lamanya. Allahumma ajirna fi musibatina. Neupeuglah lôn, ya Allah Ta'ala, bak cobaan nyoe. Wa aqibna khairan minha. Dan gantikan, ya Allah, iringi, berikan kepadaku setelah ini khairan minha, lebih baik daripada hari ini. Tapi meunyoe seulama taduek inoe ka jeuet tabeuet Quran, nyan bèk neuwoe lé. Pulang pangkai lé. Trok keunoe hana lé tinggai seumayang. Ini lebih baik daripada di luar sana. Pakon meunan Nabi nyan peugah, nyoe sabai droe hana na éh inoe meusimalam, awak kèk nyan ka lhok bintéh kutuléh, kutuléh angka. Ha. Bèk kajak peurunoe lôn. Nyoe ka aneuk miet, nyoe ka ureueng chik, tatuka-tuka pikeran. Bèk neujak peurunoe lôn, awai lôn tamong lam penjara ngon ureueng droen teuma. Mai droen teubiet jameun. Nyang ka jeuet payah hai keunan. Mandum tanyoe na gaya intat u dayah lé yah teuh. Tanyoe han tatem akui nyang bahwa dunia ini penjara. Artinya tidak ada kebebasan yang bebas daripada hukuman dan ketentuan Allah. Nyoe kan gara-gara salah tajalani. Geutanyoe hana sanggup menerima keputusan Allah. Kenapa tak sanggup? Karena kita tak punya kekuatan. Artinya tak ada pemahaman. Kenapa tak ada pemahaman? Tidak ada yang memberikan. Ada yang mencoba memberikan, kita tidak bertahan. Kenapa tidak bertahan? Inilah yang perlu kita perjelaskan. Nyoe nyang katam, nyang na-na inoe, nyoe meuteukadi tapareksa data, pat alamat, soe po aneuk, pajan tamong, pajan tamat. Ha, nyoe na glah maséng-maséng. Kontrak. Mayoritasnya 90 persen nyang duek inoe aneuk yatim jameun. Meunyoe kon koh jaroe. Nyang duek inoe aneuk mak tanyoe, yah tanyoe nyang hidupnya dalam keterpurukan. Hana biaya dalam mempertahankan kehidupan yang lebih layak. 10 persen nyang kon dengan judul yatim ataupun fakir miskin dari dilahirkan sampai dengan sekarang. Nyan na laén proses. Na laén masalah. Yang jelas dalam dunia sama. Nyoe meuteukadi bit tapareksa, tatanyong sidroe-droe hana payah. Ilôn nyang lôn preh-preh pajan meurumpok ngon ureuëng droen keulai, kon keuneuk jak timplak. Hana peureulée. Meunyoe bak lapah idi, awai na jadwal bulanan. Tetapi karena jauh, akhirnya saya angkat tangan. Sibuleuen sigoe lôn tamong, sira lôn lewat lôn tamong. Teuma nyoe kadang keuneuk na jadwal bulanan. Karena na pengajian bak Dubai, di pengajian bulanan. Meunyoe bisa taimbangi tiep watée sehat, insya Allah Taala tatamong keulai. Ka lheueh lôn pareksa. Lôn lakée data bak kepala. Meunyoe tapareksa latar belakang ureuëng nyoe, nyoe dari pat trok lôn. Bagaimana kondisi dia akhirnya sampai ke sini? Putra na masalah gobnyan. Meunyoe tabuka rekod kehidupan, taci buka profil gobnyan, sampai lagée nyoe kejadian. Saya pastikan, kalau dia bukan anak yatim, berarti dia anak yang tak ada kehidupan. Nyoe bukti kegagalan semuanya, kon salah pemerintah mantong. Semuanya punya salah. Semuanya punya masalah. Kalau seandainya lé pihak yang bertanggung jawab penuh terhadap keselamatan akal dan pikiran, budi pekerti makhluk manusia hamba Allah, artinya aneuk nanggroe sama-sama tem pakoe, bék deuk-deuk droe, hana meunoe keujadian. Man ék jeuet taubah nyan, hanjeuet, pakon hanjeuet? Allah Taala bersikap lain. Na keputusan Allah. Ha, nyoe meuteukadi hana kurumpok rhem tanyoe, mandum salah pemerintah. Alah kurumpok rhem. Sabai tanyoe mangat that bak peusalah gob. Nyang ramé geutanyoe lam donya nyoe lagée neupeugah lé ayah, ayah di Jeunieb. Pakon Aceh nyoe meunoe sabe-sabe, bék tapeugah nanggroe gob. Peureuséh ureuëng Aceh na lagée tamusyawarah bak lhée boh makhluk nyang berbeda tempat, berbeda kehidupan, berbeda habitat. Tajak musyawarah, tapakat keu awak anggota rapat meuruwa. Ceurapée. Uleue geuboh lé ayah. Nyan awaknyan tahôi keu anggota rapat. Pembahasan rapat peue? Pinah perbetri. Peugöt anggaran untuk bahas tentang kebijakan untuk perbetri. Nyang tukang bi pendapat, meuruwa. Ceurapée, uleue. Nyoe meunyoe bak awak nyoe tatanyong, pendapat na, tapi keumangat droe. Nyang keu meunan tamusyawarah lawét nyoe ngon ureueng. Meunyo ka uleueng ka ceureumpéh. Meunyo kon ceureumpéh meuruwa. Tatanyong bak uleueng. Bak meuruwa tatanyong phon. Kiban peundapat droe? Nyan pedestrian nyan ka meuganggu, nyan pedestrian nyan payah renovasi, nyan pedestrian nyan hana bereh. Meunyo meunurot droe keu meuruwa pakriban? Ikheun lé meuruwa, nyoe karena dalam kemarau panjang. Nah, pendapat ku lagak. Nyoe karena dalam masa kekeringan, kemarau panjang, ujeuen jareueng-jareueng ka itreun, sedangkan ié lé geutanyoe han sép, maka meunyo meunurot lôn, pedestrian nyan pinah. Pakon? Peugöt waduk. Tampung ié nyan. Karena ié sumber kehidupan. Keupeue na bijéh padi meunyo hana ié lam blang? Man kan sibak beutôi peundapat meuruwa. Nyan hana geuteupeue lé ureueng peue treuk maksud i meuruwa. Nyang jeulaih peundapat ka beutôi, pedestrian peugadôh karena ié nyoe peureulèe. Peue takeubah pedestrian ié peureulèe? Nyan saboh peundapat, tatanyong bak ceureumpéh, kiban meunurot droe keuh? Tamé biko keudéh, tapinah keudéh pedestrian nyan, iseuôt lé ceureumpéh. Pakon tapinah? Hai peugah lé meuruwa peureulèe ié. Ié peureulèe, penghijauan juga peureulèe, nyan hana dapat tampung ié. Mangkiban, bèk koh. Pakon bèk koh? Peureulèe penghijauan, phon pedestrian nyan tajak pinah. Laén payah tatamah. Maka beutôi cit penghijauan untuk stabilitas alam. Peureulèe penghijauan macam lah. Nyang meuhana bak kayèe banjir treuk. Tanyong bak uleueng, kiban meunurot droe keuh? Lôn beurangkaban jeuet. Kiban nyang göt? Pakon, ijih ka ireumpok jawaban. Paya na laba ijih jeuet ijak droe cagu. Ah watèe ka troe pruet nampak éh jak lat-lat droe pedestrian. I meuruwa pakon iyue pinah pedestrian, ijih peureulèe ié silam paya udép ih. I ceureumpéh pakon ipeugah untuk penghijauan, ijih hana nampak éh. Hana peureulèe jih keu paya. Nyoe lawét nyoe na pendapat untuk kepentingan droe masing-masing, kon untuk kepentingan masyarakat. Sehingga na masyarakat nyang han trok pikiran, nyoe keu keunoe jak. Nyoe trok keunoe ka leubeh pikiran. Ha, nyoe meunyo ka trok keunoe ka beureh. Nyoe kupeugah lagèe meunoe. Ha. Tapeugah lagèe meunoe, rupanya LP nyoe tempat mencari kestabilan pola pikir. Nyoe ka lengkap ka. Nyoe judul geutanyoe lengkap, oh. Mandum na profesi watèe luwa. Droen keu abang awai, putra sekdes. Dari sekdes, dudoe jeuet keu sekretari. Keuchik awai, keuchik. Awai keuchik. Dari keuchik ubé raya teubiet meurumpok pangkat. Tiga inoe kuliah. S2. Ha, S2 inoe. Ha. Oleh nyan na ureueng laén lom nyang leubeh hebat bak nyan. Meunyo tapeugah penjara tempat keterpurukan, maka itu salah besar. Buktinya, beliau dari keuchik jeuet keu kepala dinas. Berarti nyoe payah tapeugah bahwa nyoe inoe pendidikan nyang beutôi. Nyoe inoe ka steril keadaan. Nyang lôn neuk peugah bunoe, Allah Taala neubri peusan bak geutanyoe. Nyoe bèk salah-salah menilai. Dan bèk neuwoe inoe neujak peusalah gob. Nyoe cit gara-gara jih. Kapreh teukuwoe. Atamah lumpoe pungo baru deh. Gohlom jih na yue preh teuwoe, sang-sang tareumpok woe. Pike ilèe nyang ka na uroe nyoe, pakon Allah Taala geumè geutanyoe keunoe. Ini sebagai bukti Allah Taala sayang. Meunyo lagèe-lagèe model nyoe sayang hana payah keudéh. Nyan kon tutoe droeneuh. Nyan tutoe manusia yang tak punya iman. Manusia yang tak punya agama. Penjara bukan tempat kehinaan. Coba ingat perjuangan para nabi dan rasul. Siapa yang tak pernah berada dalam hal yang demikian? Nyoe lagèe nyoe macam. Nabi Yusuf lam penjara geuteubiet jeuet keu nabi. Artinya, sesuatu yang kita anggap jahat, sesuatu yang kita anggap itu tidak nyaman, ataupun sesuatu itu yang kita anggap sangat menyakitkan, Itu cuman perasaan, bukan pemberian Allah yang salah, tetapi hatimulah yang sudah banyak masalah. Sabab nyang geukheun nikmat, rahmat, kon teubiet i luwa nyoe. Kok jai ka ureueng meudoa ideh gampông, pajan tanyoe beutrok keunoe. Pakon ka lheueh dia intat u dayah jameun taplueng ék pageue, nyoe ci ék. Ci ék lom. Angat tangieng po reman dia. Ci ék. Bèk na ngieng-ngieng teugok, ngieng teugok teumeuntri. Ngieng teugok. Ah, nyoe maséng-maséng geutanyoe terdaftar, oh. Ah, na nomor induk teuh. Ah, tiep teubiet inoe ibi sertifikat teuh. Kelulusan dengan angka nilai terbaik. Nyang taneuk peugah, "Wa kullu ni'matin la yuqarribuka ilallah fahuwa baliyatun." Nyoe beutatu'oh, beutamuphom, meunyoe han trok pikeran, tamah. Meunyoe han trok, jeuet, beutrok, nyang bèk putôh. Meunyoe putôh, kon lé inoe trok jalan kakap. Bèk brat-brat that jeuet, nyan ka trok keudeh nyan hana woe lé. Teukeudi meunyoe woe nyan beda bajèe, meunyoe inoe kuneng ideh ijo. Ha, nyang bajèe klub teutap na. Allah neupeugah bak geutanyoe, geuyue peugah melalui dakwah dan Rasulullah. Semua makhluk yang telah berada dalam dunia, jangan pernah mereka menyangka. Nyan dalam surat Al-Ankabut Allah Ta'ala peugah, Allah Ta'ala neuboh nama surat nyan, neunamakan surat nyan dengan Al-Ankabut, artinya laba-laba. Meunyoe bahasa tanyoe uroe nyoe, Spiderman. Ha, nyan ka keunan banget. Ha. Meunyoe bahasa tanyoe jameun, Rambideun. Ataupun na bahasa laén lom, na laén gampông, laén geuboh nan. Ha, na turi Rambideun kah? Ha, Rambideun. Rambideun nyan bahasa Arab namanya Al-Ankabut, laba-laba. Neupeugah lé Allah Ta'ala, Allah menyebutkan makhluk yang sangat aneh untuk mempertahankan kehidupan. Allah menciptakan kehidupan bagi dia, menciptakan satu makhluk namanya Al-Ankabut, tempat hidupnya bukan di langit, bukan di bumi. Tetapi dia bergantung antara hawa. Dalam udara jih mudeb. Meukiban cara ipeutheun droe, geubi bantuan lé Allah Ta'ala keu jih. Itu biet lam hiem ureueng jameun. Nek, cané beuneung, lam punggong nek geubi beuneung. Putra itanyong lé awak nyoe. Soe nyang jeuet jaweueb, ubi boh jambé, ubi boh jambé kling waboh. Tajaweueb tanyoe, Rambideun, ibi waboh. Kiban cara ipeugét eumpung jih lagèe angkat tangieng. Igrob-grob geubi keukuatan lé Allah Ta'ala, igrob dari sideh keudeh, itu biet beuneung ipeugét eumpung meuleumpah lagak. Kan hana soe boh yum Rambideun beurojeh kan? Nyoe lawét nyoe filem termahal baroesa siat, Spiderman. Han lot ureueng lam bioskop untuk jak nonton Spiderman. Laba-laba. Beurojeh hana yum jih. Meumasalah jih, nyang taneuk peugah, umpung tanyoe nyoe sama ngon Rambideun cit. Rambideun nyan ipeugét umpung dari binéh nyan itarek keunan, óh lheueh nyan itarek keunoe, gét keudeh hana kutupat ijak ikula nyan. Itarek nyan na, lagak aju saré, teuiputa beuneung nyan saré. Di situlah dia menunggu keputusan Allah. Watèe ka abéh eumpeuen geukirém lé Allah, hana jak theun-theun gajah jih, cukup maté. Hana buloe Rambideun nyan, ipreh lalat nyang sisuai ngon eumpeuen droe. Itanyoe nyang ka geujok han sép, ata-ata gob peukumah hai. Masalah. Hana gabuk aja ipreh nanggroe. Geukirém lé Allah Taala keu jih nyan makanan melalui dengan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Allah tetap mengirim makanan untuk dia. Dan jih hana jak lakèe nyang leubeh rayeuk, itu pun nyang ka eumpeuen jih. Meunyoe sempat ipo teulo jak dang bak Rambideun, Rambideun sigoe gadoh. Nang ka jih hanjeuet cok meunyoe ka ata droe, meumasalah. Nyang geupeurunoe tanyoe lé Allah, geuyue cok iktibar. Sebenarnya kita ini tak beda daripada laba-laba. Rumah yang kita bangun tetap umpung laba-laba. Meunyoe geupeuangén lé Allah Taala, patah bak kayèe, reubah jih, meunan cit geutanyoe.